Sinist värvi Mercedes oli juba mõnda aega vana vigalast tiirutanud ja ei reageerinud politseinike peatumismärguandele. Julgestus politsei asus juhti jälitama. Mercedese juht püüdis vägagi eest ära sõita, aga tagasilla vedu Porisel külateel ei andnud mingit tulemust. Julgestus politsei püsis kannul. Mõne aja pärast läks aga tõeliseks tagaajamiseks. Suur kiirus, aga teadupärast maksab oskamatule juhile kohe kätte. Nii sõitiski Mercedese juht teelt välja. Hetkel on teada, et roolis oli 21-aastane noormees, kes oli alkoholijoobes. Auto oli ta sõbralt laenanud. Load olid tal olemas, aga Rapla maakohus määras mehe hakatisele 20 päeva aresti ning võttis load 7 kuuks ära. Selline karistus peaks mõtlema panema kõiki, kes soovivad joobes peaga rooli minna. See tagaajamine lõppes küll õnnelikult, aga oleks võinud palju hullemini minna. Ärge ikka vintis peaga rooli taha minge, otsige parem mõni sõber, kes teid sõidutab.